АллахӀан бу хастам, марша догӀийла шу. Уггаре кхерамечу цамгарах хӀун ду аьлчи, хьан Ӏамалш цӀерга тесна дечиг санна, ягийна, чаннийна дӀайохуш йолу. Хьан бусулба вешин Дала рицкъангахь аьтто бина гича, реза воцуш, хьенехан хӀунда делла те иза Дала бохуш, массо а хӀуманна куьйгалла деш верг ша волуш санна, Дала шен цхьана лайна рицкъанца я кхечу хӀуманца аьтто бича, реза воцуш, ла ца луш хиларх хьагӀ олу. Дала цунна делла долу и ниӀмат дӀадала лууш и вацахь а, амма ца деза-кх цунна иза. Цундела хьайн дог цӀандан деза ахь. Оцу цамгарах дог цӀандечух ду алссам хьайн хьагӀ йолчунна доӀанаш дар. Амма цхьаболчу нахана цул а хала хӀума дан дац. Хьуна дӀахаалахь, цхьа болх лелош волу шина вешин юккъехь вовшийн цакхетам хуьлу, я хьагӀ хуьлу. Цундела цӀанде хьайн дог, дӀаяккха хьайн даг чуьра и цамгар. АллахӀа шен ниӀматашха бусулба стагана ниӀмат деллехь, хьуна хаийла, хьуна а делла хьуна цунна санна, я цунна деллачул сов. Ткъа цунна делларг хьо дезаш валахь, ахь ала: «Я АллахӀ, беркат де ахь сан вешина, цунна делларг суна а ло ахь». Ма хаза ду-кх вовшийн дог цӀена хилча, и цамгар дегнаш чуьра вай дӀаяьккхича, ирсе вай дахархьама.